Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom nkauj muam cov hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, zoo siab ntau peb rov qab los sib ntsib rau saum huab cua no dua ib zaug ntxiv. Yog li no, hnub no kuv yuav los mus tham ib zaj uas tus txiv neej uas nws txawj tso dab, nws lub npe hu ua Tub Lauj no na. Mas nws yog ib tug neeg uas txawj txawj tso dab nyob rau thaum xyoo 1999 yuav los mus rau xyoo 2000 ntawd ntag na. Ces nyob rau lub sij hawm no ces nyob rau sab xeev Huas Phas lub ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tus yawm Tub Lauj no ces nws lub npe hu Tub no yog xeem Hmoob Lauj. Ces nws yog ib tug neeg uas txawj txawj ua khawv koob thiab txawj txawj ua neeb mus zwm luag tej ntsuj thiab txawj txawj tso dab muab luag ua khawv koob ces muab luag ntsia ces luag cia li tuag lawm. Ces tus yawm Tub Lauj no ces nws yog ib tug neeg uas twb muaj 50 xyoo lawm, plaub hau ces twb dawb ib kuag lawm. Ces nws yog ib tug neeg uas txawj txawj tso dab txawj ua khawv koob li hais ntawd ib tsoom mloog sawv daws. Ces yog leej twg ua tsis haum nws siab, ces nws yeej ua rau sawv daws pom xwb ntag. Ho nws yeej pom tsis tau leej twg ib tug me tub me ntxhais zoo nkauj zoo nraug li, vim rau qhov tias nkawd ib niam txiv no mas ntshe yeej npam lawm thiab ntag. Ces nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam nrog luag coj los ua neej li. Ces tus yawm no ces yeej yog hais tias tus yawm Tub Lauj no ces yeej yog hais tias ua neeb ncig zos xwb ntag, mob zoj pem, ces nws mus saib zoj ces nws tias kho li no ces zoo, ces nws mus kho tas ces zoo. Tiam sis mas raws li neeg zej zog hais thiab lawv ntshai thiab lawv xav mas yeej hais tias yog nws tso dab mus ua ntej ces nws mam mus kho lawv qab thiab mus noog xwb ntag. Muaj qee yim ces me nyuam qhuav pib mob xwb, mob ua npaws dias taub hau tej xwb, nws twb paub hais tias lawv mob lawm ces nws twb nkag nruj nroos mus noog hais tias, Ub, hnov nej tham tham es nej me nyuam tsis xis neej los yog ua li cas, cas nej ho tham tham hais tias me nyuam tsis xis neej no sub puas yog li ntawd? No ces lawv tias yog kawg mas no ces thaum nws mus hais li ntawd ces nws tias kuv mam li pab saib nej saib yog tim dab tsi na. No ces lawv ua tsis tau tes cas ces lawv kuj tias saib los koj kuj ho pab saib mas no ces nws ho txawm saib ntaus tes tsuag tsuag tas nws tias, Ub, tsis zoo hnub nyoog na, tsis zoo caij zoo nyoog na, muaj cua lawm na, mas nej yuav tau ua kho li no li no, nrhiav tsiaj li no li no los quas mas thiaj tau na no ces thaum no ces yog cov siab tawv tsis kho ces me nyuam yeej ploj thiab yeej tuag lawm tiag. Tiam sis cov siab muag ces cia mus nrhiav tsiaj nrhiav txhuv los kho li uas Tub Lauj no hais no ces nws txawm cia li zoo lawm thiab ntag, tej me nyuam txawm rov qab nyob dhia rhees thiab rov qab zoo li lawm ntag. No ces ib tsoom neeg sawv daws yeej ntshai ntshai kawg li lawm ib tsoom mloog sawv daws. Niaj hnub no los Tub Lauj no nws tej kwv tij los yeej tseem ua neej nyob nyob rau sab xeev Huas Phas pem lawm ib tsoom mloog thiab ib tsoom saib sawv daws. Ces nws cov kwv tij kuv yuav tsis muab hais npe, vim rau qhov leej twg ua ces leej twg yog tus ris thiab yuav hais tus ntawd lub npe xwb, rau qhov tej laus ib txwm hais tias nyuj ua nyuj thauj nees ua nees ris no ces kuv tsuas hais txij li Tub Lauj tseem tseem nws thiab nws poj niam nws tsev neeg ob leeg ntawd xwb ntag. Ces los mus lauj, 99 los mus rau xyoo 2000 ntawd ntag lauj. Ces neeg zej zog ces ntshai heev lauj, cov khiav los yeej khiav los mus rau hauv lub nroog Xam Nwm lawm, ho cov tsis khiav los yeej yog hais tias ntshai rwg yeej ua tsis tau txhaum li xwb ntag. Ces nyob nyob txawm muaj ib hnub ntag lauj, ib tsoom mloog sawv daws, nyob rau ntawm lub nyuag zos ntawd mas lawv yeej tso qaib tso npua nyob phuam lam lug, tiam sis mas ho yog lub nyuag caij uas ua liaj ua teb cog qoob cog loo no ces lawv kuj ho uas muab tej tsiaj tej txhu tav mus rau ib lub roob lossis tej ces kaum hav twg lawm. Ho cov nyob rau hauv zej hauv zos no los lawv kuj muab kaw lawm xws li qaib ne, nyuag tshis tej ne ces lawv kuj muab tso muaj nyob muaj chaw xwb ntag. Ces txawm muaj ib hnub ntag lauj, Tub no thiab Tub Lauj nkawd tus poj niam txawm mus cog tau ib nyuag thaj nplej nyob ze ntawm zos ntawd. Ces nkawd xov nkawd lub nyuag laj kab los nkawd tsuas lam thaiv thaiv dog pes dig xwb ces luag tej npua dim mus ces pheej mus muab nkawd tej nplej tej qoob tej loo ntawd noj na. Lub caij ntawd mas twb yog lub niag 9 hli ntuj mus rau 10 hli uas nplej tab tom pib rau txhuv ntawd lawm ntag. Ces npua dim hauv zos los npua ncaj qha mus tsoo nkawd lub nyuag laj kab ces npua mus noj nkawd tej nyuag qoob loo, tej nyuag dib, nyuag taub, nyuag pob kws uas nkawd cog raws ntug teb ntawd thiab, ho tseem ntov nplej noj thiab los npua mus ib ob lwm li ntawd ces nkawd mus zov tua ces kuj tua tsis tau na. Ces npua ces kuj dhau mus li ntawd ces muaj ib hnub kiag thaum sawv ntxov ntag lauj, ib tug hu ua Tooj Mas no xeem Yaj ntag na. Ces Tooj Mas txawm ho cab nws tus nyuag nees mus noj zaub no ces nws txawm ho muab khi tsis khov, ces nws txawm ho mus ua teb lawm, nws muab nyuag nees khi ntawd ces ib chim tav su nws mam rov qab los daws no ces niag nees nws khi tsis khov ces thaum txoj kev mus no mas txoj kev nws mus yug nees thiab nws mus tom teb no mas mus kiag ntawm uas Tub Lauj nkawd ib niam txiv qhov nyuag teb nplej lawm. Ces thaum uas Tooj Mas mus rau tom teb nws muab nws tus nees khi rau ntawm kev no ces tus nyuag nees noj zaub ces nti mus nti los ces txoj hlua cia plam ces niag nees cia li dhia los mus txog ntawm lawv daim teb ntawd ces laj kab ces Tooj Mas nkawd yeej ua yog neeg txawj neeb thiab txawj khawv koob ua dab tom neeg ces nkawd yeej ua xov dog pes dig xwb, xuas tej nyuag xyoob ntoo me me luaj dab teg los pov khuam khuam kom luag tej hais txhob tau hais tias tsis lam laj kab no, nkawd tsuas lam ua li ntawd xwb. Ces nyuag nees txawm ho los mus ncav caj dab noj nkawd cov nplej lauj. Ces ncaj nkaus thaum ntawd ces Tub Lauj thiab nkawd poj niam tuaj ntawm teb ces txawm pom nyuag nees ntawd ncav caj dab sab nraum no mus muab nkawd cov nplej noj fab fo thiab noj cov nyuag nplooj pob kws mas tu nrhij nrhawj xwb ces Tub Lauj npau taws lawm. Zaum no na Tub Lauj nqa loo nws rab txuas mus ces nyuag nees seej seej xwb lauj. Ces nws cia li nqa loo nws rab nyuag txuas ntawd mus txiav tsuag tsuag nyuag nees ntawd qhov raws ces nees ces tuam pes ntws ntawd ntxeev tiam khwb rwg sawv vau nrov poog sawv vau nrov poog ho quaj nrov les ntawd xwb lauj. Ces nws muab niag nees ntawd txiav kiag ko tw thiab nws muab txo tej leeg tes leeg taw tag nrho ces niag nees ces ntshav phwj txuas txij hauv caug rau ntawm tej ntawd xwb ces niag nees ces ua nruj nriaj nruj nriaj rau ntawd xwb lauj, quaj mluj mlos rau ntawd xwb ces ub zaum no ces nws txawm tsis ho mus hais tswv zem tswv zos thiab, nws txawm cia li puam chawj li ntawd, nkawd cia li mus rau hauv teb lawm thiab xwb. Ua cas tav su lauj, Tooj Mas los mus saib Tooj Mas tus nees uas ntawm qhov nws khi tus nees noj zaub no ua cas ho tsis pom lawm lauj. Zaum no na tsis pom tus nees nyob lawm cas ho nws thiaj mam li ho saib neev no ua cas tus nees ho taug kev rov qab los tsev lawm. Ces nws mam li taug tus neev nees ntawd rov qab los tias cas nees no es tseem ho dim khiav rov qab los tsev lawm thiab no ces nws thiaj los taug taug neev taug kev rov qab los txog tom daim nyuag teb uas Tub thiab Tub tus nyuag poj niam nkawd qhov nyuag teb nplej ntawd ces hub yau ntshav ces txuas ntsos ho niag nees ces ua nruj nriaj nruj nriaj yuav tuag tsis tuag lawm xwb lauj. Ntshav ces hlob tsis hlob tsuas paub hais tias ntawm tej thaj chaw ntawd ces nyuag kab nyuag ntsaum ces yoov ces phwj ya nrov voog ntawd xwb lauj. Twb thaum sawv ntxov ces twb yog li 3 xuam moos tej ntawd ces tej nyuag ntshav tej qhuav los twb qhuav ho cov khov los twb khov tag, niag nees ces ua nruj nriaj ntawd ces nws mam li los mus pom li ntawd ces nws muaj tib tug txiv nees ntawd xwb lauj. Tib tug txiv nees thauj nra ntawd xwb ces nws hlub heev li ces nws los quaj ib pluag ntawd tag, tsis pom qab hais ib los li cas li lawm ces nws thiaj li mus hais nws pab nyuag kwv tij tuaj ces lawv thiaj muab nyuag nees ntawd coj mus khawb qhov thiab lawv thiaj muab tua thiab lawv thiaj muab faus lawm xwb na. Nyob rau tiam ntawd no mas ib txhia lawv kuj noj nees ho ib txhia no ces lawv hlub hlub tas zog nees ces yam nkaus li tam sim no es cov tib neeg muaj muaj es muaj tsheb Vigo los muaj tsheb Prado los tej ntawd xwb na. Yeej hlub npaum nkaus li hlub tej tsheb ntawd plhws ntshis tus txiv nees xwb. Yog hais tias koj tsis muaj tus txiv nees ces koj yeej tsis tsim txiaj na. Ib puas tsav yam yog koj ev saum koj lub nraub qaum xwb, koj yuav mus qhov twg los koj yeej mus ko taw xwb, koj tsis muaj tus txiv nees ntawd no ces koj yeej tsis muaj thiab koj yeej tsis tsim txiaj pes tsawg ces lawv hlub hlub tas zog ces lawv yeej tsis muab coj los ua noj li na, ces lawv cia muab faus lawm xwb ces lawv mam li los mus tham rau tswv zej tswv zos tias ub tsis tsim nyog nws ua li ntawd, noj muaj plaub tsib tsob nplej thiab plaub tsib tsob pob kws xwb, ua cas nws ho tsis ua zoo hais es mam them ho muab tus nees txo leeg tes leeg taw tag li no mas. Txawm hais tias Tooj Mas ho mus ua raug rau Tub Lauj los ntshe Tub Lauj yuav tsis nyiam, Tab sis mas ib tsoom kwv tij neej tsa nyob rau lub zos hauv mas lawv yeej paub hais tias ib niam txiv ntawd mas tsis ncaj, yeej txawj txawj tso dab tom neeg, sawv daws yeej ploj ploj tuag rau nkawd ob txhais tes lawm ces yeej tsis muaj leej twg kam yuav mus hais li thiab ntag, twg hais twg tawv tiag tuag tiag xwb ntag. Ces yog li no ces Tooj Mas thiaj ua ib siab quaj quaj xwb tsis hais li cas thiab ntag. Ces nyob nyob dhau los mus li ob hlis tom qab xwb ntag lauj, ces txawm muaj ib niam txiv hu Tooj Kub no na. Tooj Kub no mas yog xeem Hmoob Lis lawm. Ces lawv cov Hmoob Lis ces yeej yog cov coob dua thiab ntag, nyob rau ntawm lub nyuag zos no ces cov kwv tij Hmoob Lis yeej yog cov uas nyuag coob zog thiab, yog cov noj tau hais tau zog thiab ntag. Ces nyob nyob Tooj Kub muaj ib hmos ces Tooj Kub mus teb los txog ces Tooj Kub niag me nyuam uas nyob hauv tsev txawm ho kub kub taub hau tas zog ces Tooj Kub thiaj li ua nkawd ib niam txiv thiaj li tham tham tias, Ub, ua li cas me nyuam yuav kub thiab me nyuam yuav sab tag npaum li no mas no ces tos nco xwb ua cas yawg ntawd txawm, tub lauj ntawd txawm tshwm plaws ntawm qhov rooj tias, Ub, neb tseem tham dab tsi? Ua li cas neb me nyuam mob no yog li cas na? No ces nkawd txawm hais tias, Yog kawg mas, wb nyuag me nyuam no tsis xis neej es xyov ua cas kub kub ua npaws na. No ces nws txawm tias, Txhob txhawj, kuv mam li pab saib rau neb. No ces nws txawm hais tias, saib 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 tes tag kom muab peb tug nyuag xyab los rau nws hlawv, nws muab xyab rov mus rov los rov mus rov los tag ces nws tias, Ub, tsis zoo sij hawm na, neb tus me nyuam no mas muaj qee yam hnyav na, mas yuav tau kho, yuav tau quas, yuav tau xuas tsiaj coj los kho theej txhoj, muaj qee yam yuav tau coj mus hloov nws tus ntsuj duab ntsuj hlauv lawm no ces nkawd ib niam txiv poob siab lauj. Ces nkawd yeej xav lawm hais tias tus yawm no ces yeej yog tus uas ua rau wb tus me nyuam mob xwb ntag no ces Tooj Kub no mas yog ib tug neeg siab tawv thiab nws yog ib tug uas ua hauj lwm ua pom kos xom lossis yog ib tug uas tuav riam tuav phom nyob rau lub zej lub zos thiab lawm ces nws kuj ho tsis ntshai thiab. Yog nws hais tias tseem ua tiag ces nws muab tus yawm no tua pov tseg xwb, nws yeej xav tau kiag hauv nws lub siab lawm. Ces Tooj Kub nkawd mas tseem yog ib niam txiv hluas hluas xwb, muaj kiag peb tug me nyuam xwb ntag. Tus tub hlob ces tib tug zoo nraug ntxiag nyuam qhuav muaj 5 xyoos kiag xwb, ho dua li ob tug ces tseem yau, ces tus yau yau ntawm xub ntiag yog tus mob ne, tus me nyuam ntxhais ntawd yog tus mob, ces tus me nyuam thib ob yog tus me nyuam ntxhais thiab xwb, tus thawj thawj yog tus tub kiag thiab xwb ntag. Ces nkawd hlub heev li lauj, nkawd tus tub ces tug zoo nraug ntxiag, qhov ntsej muag dawb paug, ho luag ntxhi zoo nraug tshaj plaws, neeg zej zog ces yeej nyiam zov nyiam puag thiab yeej nqa mus ncig thoob zej thoob zos mus zov. Ces Tooj Kub nkawd ces me nyuam ces yeej yog hais tias tej ntxhais hluas tej nyuag niam hlob txiv ntxawm lawv ces yeej nqa mus thoob zos mus zov li xwb ntag, vim rau qhov nkawd tus me tub ntawd mas zoo zoo nraug thiab ntxim hlub ces lawv yeej coj mus tso dag tso luag. 5 xyoos ces nws twb yeej txawj txawj nrog lawv tso dag tso luag mus ub mus no, kwv dej txiav taws los nws yeej nyiam nyiam nrog cov niam hlob txiv ntxawm tej mus li na. Ces Tooj Kub txawm uas hais rau tias, Ub, yog li no mas wb tsis tau txawm peem thiab, ces muab ncua ua rau lwm lub hli tso wb txawm peem tso, koj mam li tuaj pab kho tso, koj ho muab uas saib thiab koj ho muab teem cia rau es lub hli tom ntej wb txawm peem tso wb mam li hais koj tuaj ua neeb kho no ces tub lauj txawm tsis yib li, tub lauj txawm tias, Ub, hom mob no no mas hais no rau neb ua niam ua txiv lawm, yog yuav ncua no mas tsis tau, kuv ncua tsis tau lawm. Hom mob no no mas yog yuav tau kho sai sai xwb no ces nkawd tias, Ub, yog li ntawd mas wb tsis txawm peem tsis muaj nyiaj tsis muaj dab tsi li, lub caij no los wb yeej nplej tej los tsis tau siav thiab ces tsis tau uas muaj dab tsi li no ces thov koj ho pab muab ncua no ces nws thiaj tias, Ua li los mas, ua li los ua li, muab ncua rau lub hli tom ntej uas nplej tshiab siav tej, tau mov noj tau yam twg tau qoob loo tej lawm no ces mam li ua ib nyuag thaj neeb kom loj tsim nyog los mus kho no ces muab teem ua li ntawd na. Ces tus uas tub lauj no no mas yog hais tias nws mus plhws leej twg tej tub tej ntxhais taub hau hais tias, Ub, neb mas tau me nyuam zoo nkauj zoo nraug tiag tiag, ntxim hlub tshaj plaws no ces nws mus muab tus me nyuam ntawd plhws plhws taub hau tas xwb ces nws los tsev ces tus me nyuam ntawd kawg tuag li lawm xwb. Ces nws txawm pom kiag nkawd tus me tub zoo nraug ntxiag ho luag ntxhi ho dhia ua si rau ub rau no ntawm leej niam leej txiv no xwb ces Nws txawm tias, Ub, neb muaj tus me tub zoo nraug kawg lauj no ces nws txawm ob peb nyuag ruam los plhws ntshis tus me nyuam ntawd taub hau tias, Ub, me tub koj mas zoo nraug tiag ub no xwb ces nws hais li no xwb ces ib niam txiv poob siab nthav lauj, rau qhov lawv yeej ib txwm pom pom li ntawd lawm ces nws los tsev kiag xwb pw kiag ib hmos tag kis sawv ntxov xwb tav caij noj tshais kiag 7 moos hnub tawm liab pliv uas ziab ha zom zaws tej ntawd xwb ces tus me nyuam cia mob ntxhia kiag ntawm tav mob ntxhia kiag ntawm plab ces me nyuam cia li quaj nthawv nthav ces ntuav ntuav ntshav tuag kiag huab huab cheej lawm xwb lauj. Ub, tsis pom qab hais li cas lauj, Tooj Kub ces chim siab tsis chim ho yeej tsis pom qab yuav hais li cas li ces thiaj muab tus me nyuam ntawd ua dab ua qhua ua kab li kev cai tag coj mus zais tag lawm lauj. Ces dhau kiag los mus tau ob peb hnub tom qab yog lub nyuag caij ntaus nplej kiag uas yuav luag noj peb caug ntawd ntag, nyob toj siab mas noj peb caug lig tsawv ces twb tej xyoo no ces twb muab qoob muab loo tso rau hauv txhab tej tag lawm ces mam noj tsiab peb caug na. Ces ob niam txiv ntawd los ua ib nyuag tub lauj, nkawd los ua ib nyuag qhov teb tsis ntau thiab ces nkawd txawm ho mus pw rau tom ntug zos tod thiab xwb lauj. Tsis muaj me tub me nyuam ces nkawd txawm ho mus pw rau tom ntug zos ntaus nplej. Ces nkawd mus pw lauj, ces thaum no ces Tooj Kub chim siab heev, nws yeej xav tau lub tswv yim los ntev, nws yeej muab nws rab me phom yim teg coj los mus niaj hnub txhuam kom tshiab khiv nplua roj npleev lawm xwb ntag, nws yeej yuav muab tua kom tau ib hnub xwb no ces Tooj Kub ib leeg ces Tooj Kub kuj ua siab me thiab hais tias tsam nws muaj muaj dab muaj khawv koob ces ho tua tsis tau, lossis ho muaj lwm yam thiab nws ib leeg tsam nws ho kov tsis yeej no ces nws thiaj mus hais nws Tooj Kub thiaj mus hais Tooj Kub tus kwv nrab na, Tooj Kub lawv mas muaj tsib leeg kwv tij nkaus ces nws thiaj mus hais nws tus kwv nrab ces nkawd thiaj mus. Tus kwv nrab no mas lub npe hu ua Pob Zeb no na. Ces Pob Zeb thiab Tooj Kub nkawd thiaj li mus nyas lauj, mus nyas thaum ib tag hmo ces lub caij ntaus nplej ntawd ces tej nyuag quav nyab ces sam lwg dawb vwb vog ho nas tsuag ces sib tog quaj txiv txiv txev txev ho nyuag tub lauj ces pw ib tug ua qaj qaug nyog tom txaj, nws thiab nws tus poj niam nkawd pw tom txaj ces nws pw ua tug qaj qaug nyog ces thaum uas Tooj Kub nkawd yuav mus tua tus ntawd no mas Tooj Kub nkawd twb yeej mus pw li ob hmos hav zoov lawm na, nkawd twb yeej mus pw soj thiab mus saib chaw zoo tag lawm. Ces nkawd hais rau lawv cov nyuag pab nyuag kwv tij hais tias, Ua wb yuav mus pla hav zoov tsham hav zoov deb zos na, ces wb yuav mus li peb plaub hmo wb mam los na. Ces kom nej nyob nej muaj dab tsi no nej ho sib pab ua es wb mus pla hav zoov seb puas tau tus puav tsiaj noj coj los ntaus nplej. Ntaus nplej tsis muaj dab tsi noj li ces xuas tes ntaus xwb ces sab sab tsis muaj dab tsi noj ces wb mus tsham hav zoov es seb puas tau tus puav nas noog coj los noj ntaus nplej no ces nkawd thiaj ho txawm tu khoom thiab nkawd thiaj mus soj uas tub lauj raws li hais los ntawd. Ces hmo thib peb kiag ces nkawd thiaj li mus nyas tua thaum ib tag hmo uas li thaum uas li 12 moos ib tag hmo ntawd, 12 moos rau 1 moos ib tag hmo uas neeg tsaug tsaug zog ntawd ntag. Ces Tooj Kub thiab Tooj Kub tus kwv Pob Zeb nkawd thiaj li mus ces nkawd yeej tsis qhia leej twg, nkawd kwv leeg rab phom. Uas Pob Zeb no ces kwv ib rab phom ka bis ho Tooj Kub no mas nws kwv kiag ib rab phom yim teg. Ces phom yim teg no ces tej zaum peb cov hluas tshiab tshiab tam sim no nej yuav tsis pom thiab tsis paub lawm vim rau qhov nws yog phom lub qub, nws yog phom Fab Kis lossis phom neeg txawv teb chaws xwb ces tej zaum nej yuav tsis paub. Hu tias phom yim teg no mas nws tua tau yim tes xwb na, nws ntim tau yim lub mos txwv xwb, ces koj tsuas tua tau yim tes xwb na. Ces nws thiaj nqa nws rab phom yim teg, tiam sis cov phom yim teg no mas mos txwv loj thiab ntev tshaj tej nyuag phom AK lawm, tib lub mos txwv loj ntev nqag ho tua ces ncaj deb heev li na cov phom yim teg no na. Thiab tua ces thim heev na, yog cov neeg me neeg yuag xwb ces tua ces yeej thaub ncho thaub ncho tsa taw ntag na. Ces Tooj Kub nkawd thiaj mus nyas los mus txog no cas ntuj pw tib tug me tsaug zog qaj qaug nyog qis qus qis qus qis qus cuag tus nyuag nas kos ntawd xwb ces Tooj Kub thiaj li rau ntua nruab log siab ob zuaj rau xwb ces ncab ncab duav ntawd xwb yeej tham tsis tau ib lo lus li ces ntshav ces phwj txawm ntub tej nyuag phab ntsa txaj ntawd puv ntia xwb lauj. Ces nkawd khiav kiag rov qab los mus lawm ces tshuav niag poj niam lauj ces cuag li ho dab ho tsis pab thiab lauj ces niag poj niam los yeej tsis hnov li thiab ntag. Ces niag poj niam los yeej tsis hnov ntuj teb li, ua cas niag poj niam tsim los niag poj niam ntub tag, niag poj niam thiaj li mam li mus xuas xuas tau lub nyuag teeb nyob pem hauv ncoo coj los tsom no ntuj, ua cas es tub lauj es ua cas ntshav twb qhuav tag ho tuag tug niag txhav tag thaum twg lauj. Ces nws mam ntshai lauj thaum no na, ces nyob kuj tsis deb zos heev thiab lauj ces tua phom ces yog sawv daws mloog ces yeej hnov thiab ntag, tab sis mas yog tsis mloog es yog pw tsaug zog lawm no ces kuj yeej ho tsis paub hais tias luag tua thiab vim rau qhov deb li uas peb plaub mais ntawm daim teb rau ntawm zos lawm thiab ces kuj ho uas yog mloog zoo zoo no ces kuj hnov, ho yog hais tias pw tsaug zog lawm no ces yeej tsis muaj leej twg hnov thiab ntag. Ces nws thiaj mam li sawv los rauv taws tau ces nws ntshav li ntshav xwb lauj, ces nws mam li dhia ncaj qha los rau tom zos no ces los hais kwv tij neej tsa mus txog ces hu yus, nws twb tuag tag, ntshav qhuav tag. Ces thaum no lauj, thaum no ces lub teb chaws ces yeej tseem kub kub thiab ntag na, lub teb chaws na xyoo 2000 tej ntawd ces tsis hais lub zos loj zos me ces yeej muaj nom tswv tso tej nyuag tub rog tej yeej tuaj mus tsis tseg thiab lauj. Ces thaum no tub rog ntshai tsam ho yog neeg hav zoov thiab no lauj, ces lawv thiaj los, tej tub rog nom tswv Nplog thiaj tuaj mus xwj lauj, tuaj mus saib qhov chaw tua ces ob nyuag tooj kub nkawd los ho muab ntshai zog thiab tua tas ho tsis yos kom tau tej nyuag plav tooj tej thiab. Ces tua tas ces txawm ho dhia lawm thiab xwb ces lawv mus yos tau tej nyuag plav tooj ntawd lauj, yos tau qhov chaw tua pom plav tooj thiab lauj, khawb tau mos txwv thiab lauj. Ces ub, cov mos txwv no yog mos txwv phom yim teg na, mas nyob rau ntawm lub nyuag zos no mas yeej ib txwm tsis muaj neeg hav zoov los mus tshwm tej nyuag zos no li no ces nom tswv yeej paub lawm tias ntshe yog cov neeg nyob hauv zos xwb ntag, yog lawv cov me koos luam lossis yog lawv cov nyuag coj noj coj ua hauv zos xwb ntag no ces nom tswv thiaj maj mam xwj lawm thaum no na. Nyob rau hmo ntawd txhua tus koos luam lossis txhua tus ua hauj lwm mus dab tsi dab tsi no ces noog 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 txog Tooj Kub lauj. Ces Tooj Kub hais tias Tooj Kub mus tsham hav zoov lawm no lauj. Thaum no ces lawv paub kiag tias yog Tooj Kub lawm ntag lauj. Tooj Kub los yeej ntshai heev ces nws yeej txib rawv tib rab nyuag riam loj tsis loj ntawm duav ces ncig yuj yeev xwb ces ib tsoom Hmoob thiab ib tsoom tub rog Nplog los yeej tsis kam vim rau qhov tias Tooj Kub no mas yog ib tug neeg muaj nqaij thiab caj npab tes taw ntug ntoob xwb ces lawv kuj ho tsis kam txhom li lauj. Lawv yeej paub hais tias yog lawm, ncaj sij hawm li ntawd ces yeej yog xwb. Thiab Tooj Kub los yeej ntshai ces nws yeej uas txib rawv nws rab riam ntawm duav tsis hle li thiab ces yeej tsis muaj leej twg kam yuav mus ntes mus txhom nws thiab na. Nyob thaum ntawd ces technology lossis kev kawm ntawm tej nyuag tub rog tej los kuj yeej tsis siab thiab ces lawv kuj tsis muaj rab peev xwm tias yuav ntes tau li thiab ntag. Kam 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 ib hnub nkaus ntes tsis tau li lauj. Ces Tooj Kub los Tooj Kub yeej tsis paub tias lawv yuav ntes Tooj Kub thiab, tab sis Tooj Kub yeej ntshai ces nws yeej txib rawv nws rab me riam ntawm duav ces nws yeej tsis txo rab riam li ces lawv yeej ua tsis tau li cas ces thiaj txawm ho lawv thiaj mus sib sab laj ua li no mas ntshe yuav tsis tau ntes tsis tau na no ces lawv thiaj li mam li ua hais rau ib tug nyuag yawg hu ua Tsab Pov no, tus no mas yog xeem Hmoob Tsab, Tsab Pov Tsab no ces nws ua txuj muab nws sab nyuag khau khiab nyob rau tiam ntawd no mas lawv yeej rau tib co nyuag khau khiab uas cov khau khiab kas mab ntawd xwb na, kas nees ntawd xwb na. Ces nws ua txuj muab nws sab hlua khau ua rho los ces nws tias, Ub, tsis muaj riam, ces koj pab ua muab koj rab nyuag riam rau kuv kho, kuv txhais nyuag khau no soj, cas khau cia tu rho los lawm no ces thaum no Tooj Kub ua tsis tau tes li cas li lauj. Tooj Kub yuav rho riam nyob tsam lawv ho paub tias yog nws lawv ho muab nws ntes, tsis rho riam tsam lawv ho xoom xaim hais tias yog nws thiab no. Thaum no nws yeej tseem tsis paub tog twg li, tab sis mas lawv yeej paub hais tias yog nws, lawv yeej mus sib tham lawm thiab ntag, ces lawv yeej muab nws coj mus rau txim nyob txim xwb no ces Nws thiaj ua tsis tau tes li cas ces nws thiaj rho loo nws rab riam rau tus yawm ntawd uas ua nws ntxhais hlua khau, kho nws ntxhais hlua khau ces tus nyuag yawm Tsab Pov no los nws txawm ho mag tswv yim ntawm lawv thiab lawv yeej rau sib rau tswv yim kom ntes tau tus me uas no no ces nws txawm tawm hnyo rau sab nraum zoov sab nraud lawm. Ces nws txawm mus txiav txiav ib tug nyuag pas los mus dig nws ntxhais khau, nias kom ntxhais khau rov qab rau sab hauv no ces lawv cia nrov voog muab nws ntes tooj kub ntes kiag pav kiag ntawd lauj. Ces lawv mam nug tias, koj puas yog tus mus tua uas Tub Lauj no? Ces nws tias, yog lawm, vim rau qhov hais tias Tub Lauj no tau ua nws tus me nyuam ntxhais yau mob, tsis tag li ntawd Tub Lauj txawm ho plhws plhws nws tus tub hlob taub hau tas ces nws tus tub hlob txawm cia li tag lub neej txoj sia lawm thiab nws chim siab heev, nws ua tsis tau li cas, nws thiaj muab tua pov tseg lawm. No ces cuag li ib tsoom Hmoob tsis sib hlub thiab lauj, Hmoob tsis pab Hmoob thiab ces twb ua rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tag kev cia siab los ntau. Tub Lauj twb ua rau ib tsoom me nyuam tuag coob leej ntau tus thiab lawv poob kua muag los ntev, los lawv haj tseem tuaj nom tswv tog thiab lawv haj tseem muab uas Tooj Kub ntes. Ces thaum lawv ntes tau Tooj Kub ces Tooj Kub yeej paub lawm tias qhov teeb meem ntawd yog Tooj Kub li xwb, Tooj Kub yuav tsis qhia hais tias Tooj Kub thiab leej twg mus no ces Tooj Kub thiaj ho tsis qhia hais tias Tooj Kub tus kwv nrog Tooj Kub mus, Tooj Kub yog Tooj Kub ib leeg xwb, Tooj Kub yog tus tua ib leeg xwb no ces lawv thiaj muab Tooj Kub coj mus nyob txim. Vim rau qhov nom tswv mas lawv hais tias cov neeg uas txawj tso dab no mas lawv tsis pom ntawm qhov muag ces lawv tsis ntseeg. Ces tus mob ntawd los nws tsuas mob raws tej nyuag phaj nyaj lossis mob raws nkeeg tej ntawd xwb ces lawv tsis ntseeg. Ces lawv thiaj muab Tooj Kub coj mus kaw nyuam qhuav tawm los mus rau thaum xyoo 2008 2009 los rau 2010 ntawd xwb ces kuj nyob rau xyoo 2012 ces Tooj Kub kuj tau tag lub neej txoj sia thiab na, vim rau qhov mus nyob nram nkuaj ces tsis paub hais tias noj li cas thiab nyob li cas ces nws los txog ces nws cia hawb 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 pob ces nws cia li tuag lawm xwb. Qhov no peb kuj tsis paub hais tias yog nws mus nrad ne nws ho tau tus kab mob dab tsi nram nkuaj los es nws thiaj li ho hawb hawb thiab nws thiaj li ho tuag lawm. Ces tsuas tshuav Tooj Kub thiab Tooj Kub cov me nyuam nyob ua ntsuag los txog niaj hnub nim no txom nyem kawg nkaus li. Muab xav los mus txog mas ib tsoom Hmoob sawv daws, peb Hmoob mas qee yam li no mas peb yuav tau sib pab sib zais sib hlub thiab kom peb sawv daws noj qab nyob zoo na ib tsoom mloog sawv daws. Ces zaj me neej neeg no ces kuv tsuas muab tham los mus tso tseg li no xwb. Es yog ho muaj sij hawm thiab muaj caij muaj nyoog tom ntej no los kuv mam li ho mus tham txuas ntxiv los mus rau ntawm Tooj Kub cov poj niam me nyuam uas niaj hnub no lawv tseem nyob ua neej nyob lawv ho nyob thiab noj li cas, thiab ho muaj sij hawm ntau kuv ho tau mus ntawm qub zog no los kuv mam ho mus yees duab thiab thaij tuaj rau nej ib tsoom saib sawv daws hais tias peb Hmoob yeej muaj cov muaj peev xwm kawg li thiab, tiam sis peb tsis sib hlub peb, peb thiaj raug kev txom nyem raug kev quaj ntsuag los mus tas li. Ces kuv tsuas muab tham los mus tso tseg li no xwb es yog hais tias muaj sij hawm no ces peb mam li ho los mus tham txog txuas ntxiv li qhov kuv hais rau nej tas los ntawd. Es nyob zoo nej sawv daws ib tsoom mloog sawv daws.